Amerreḥ d tigawt umi iga azal umdan di yal tama n ddunit. S-yes ittwali imeẓriyen nniḍen, ama d wid i yessen i d as-d-yezzin, neɣ d wid werǧin walant wallen-is. Dɣa, yettḥiri ad d-yaf kra imukan ara yesfuqqen tilawt-is. Akka, di yal tama n ddunit, imdanen ttnadin asteɛfu, tawakksa n lxiq d wayen akk nniḍen. Kra ttnadin artiḥi, kra ttargun mi ara ferzen ayen i sen-d-yezzin, wiyaḍ ttruḥun teddun di lebɣi i tnessufin-nsen. Ma d wiyaḍ nniḍen ttḥemmilen tasusmi, regglen si dderdik n temdint, ttnadin tasusmi di kra imukan iḍerfen. Wiyaḍ sdukkulen ayen akk i d-nebder yakan, dɣa nedda d kra n terbaɛt ilmeẓyen yettnadin cwiṭ usgunfu neɣ n usteɛfu. D tarbaɛt n ilmeẓyen yumnen s Yillu, d imasiḥiyen, d wid iqeddcen di tmezdayt i tmanegt n Lmasiḥ. Abrid yelha, deg-s ass-a icercuren, d tafsut, aman tteddun s lɣerḍ-nsen, azwu ḥlaw, ijeǧǧigen fessun, ifrax cennun, ttfaraṣen tizegzewt n igenni. Am akka tettwalim, aql-aɣ deg udrar, ad nettwali ccbaḥa-ines, ideflawen i d-issan irkelli adrar n tmurt n Leqbayel, nettwali ifrax, nettwali ttjur amek ssant irkelli ɣef ugama. Ayaki d ayen i yesteɛǧiben aṭas, ayaki d ayen i daɣen i ɣ-d-ittbegginen acḥal meqqret tezmert n Sidi Ṛebbi. Dɣa nettwali akka yiwet n terbaɛt n imasiḥiyen, neɛreḍ ad nqerreb akka ɣur-sen, nsell akka cennun kra n ccnawi u ttḥemmiden Ṛebbi. Aql-aɣ nemlal-d, yal wansi d-yusa, nusa-d ad k-neḥmed, a Sidna Ɛisa. Aql-aɣ nemlal-d, yal wansi d-yusa, nusa-d ad k-neḥmed, a Sidna Ɛisa. Alleluia, ad nbarek isem-ik. Alleluia, ṣṣbeḥ tameddit. Alleluia, ad nbarek isem-ik. Alleluia, ṣṣbeḥ tameddit. Ad nbarek isem-ik, a Bab n ṛṛeḥma, ṣṣbeḥ tameddit, tuklaleḍ i lebda. Ad nbarek isem-ik, a Bab n ṛṛeḥma, ṣṣbeḥ tameddit, tuklaleḍ i lebda. Alleluia, ad nbarek isem-ik. Alleluia, ṣṣbeḥ tameddit. Alleluia, ad nbarek isem-ik. Alleluia, ṣṣbeḥ tameddit. Idurar n Testan. Ha-t-an yiwet n tenfalit issewhamen cwiṭ, i wakken ad d-nemmeslay ɣef imukan-a anida kessent di talwit tistan n wedrar. Ɣer imeḍqan-a i ttawin kra n izerban i d-yesskanen yiwen n wedrar anida ttregrugen waman s ṭṭaqa. Ass-nni, ur nwala ara iddawen n idurar, ur d-ffiɣen ara. Meɛna, imerriyen akk stummnen s yiṭij yeḥman d wezwu asemmaḍ yeslufun s telwa i wudmawen imerriyen. Di tzegzewt n teẓgi ijebden yettriḥin, ilemẓiyen-a gan tarbaɛt i tukksa n lxiq. Iswi-nsen mačči d amerreḥ kan, meɛna di tlemmast ugama bɣan ad rren ccan i win ixelqen imukan-a, i ten-iḍebɛen s ufus-is. Bɣan ad ssalin di ccan n Lmasiḥ n Ṛebbi ixelqen akk ttjur d waman, igenni d yefrax. Netta imeslen akk idurar d tɣaltin, yefkan amḍiq i iɣersiwen ad idiren am wakken i t-yefka i umdan i wakken ad istummen s ccbaḥa-s yettseḥḥiren. Dɣa kecmen di ccna d uɛeḍḍem, ssalayen leḥmadi i Sidi Ṛebbi. Tagi aql-aɣ nusa-d, muqaren Tala n Yilef, donc d amkan, d adrar. Donc nusa-d si tmezdayt, donc d tarbaɛt n les jeunes, n ilmeẓyen, iqeddacen di l'église. Donc ass-agi aql-aɣ nruḥ-d pour profiter de la journée-agi, akken nwala Ṛebbi ihegga-aneɣ-tt-id, vraiment c'est une journée telha, neɣ amek ad d-iniɣ, teṣfa mliḥ. Donc nprofiti, donc aseggas kamel d leqdic, donc nebɣa ad nesteɛfu. Lḥaǧa yakk isem-is i yeḥwaǧ uqeddac akk, qqaren-ak ilaq ad yesteɛfu mliḥ. Donc ass-agi nekkni nruḥ-d pour profiter di les moments-agi, ncennu, ad nečč, ad nlɛeb, ad nsuɣ, ad nexdem akk, ad nprofiti di les moments-agi. Akken tettwalim lḥal yelha mliḥ. En plus, nettwali, aql-aɣ nettwali idurar, nettwali ttjur, nettwali aman, asif, newwi-d des moyens avec, isem-is, la tente, newwi-d lmakla, newwi-d les guitares, newwi-d les caméras. Donc ass-agi nettubarek mliḥ. Donc aql-aɣ nruḥ-d ad nprofiti. Nruḥ-d ad nesteɛfu, lameɛna c'est organisé. Donc yella, zeɛma yella wahil, neɣ qui n'est pas préparé, mais d ahil yellan, ad d-yasen akka weḥd-s. Donc nelḥeq-d, ninstali déjà, ninstali iman-nneɣ, ninstali les tentes-nneɣ, ninstali ayen akk ilaqen. Necna, nenregistre des chants, nḥemmed Ṛebbi, nḍewwer-d akk un peu dagi deg umkan-agi, arrac ad leɛben. Donc tura nesɛa lweqt ad nečč, ad nefṭer, donc kul acu lmakla i d-yewwi, nesdukkel-itt-id akkenni, ad tt-nečč akkenni. Après nesɛa daɣen ahil yettkemmil, nenregistre des chants, nenregistre daɣen des activités, ad nelɛeb abalun, ad nazzel, ad nenṭeḍ. Donc annect-agi yakk d ayen ur t-nhegga ara kan akka, c'est organisé akkagi, mais d ayen ad d-iruḥen spontanément, neɣ ttawil kan akkagi, i wakken ad nesteɛfu vraiment, ad nḥulfu, ad nadmire vraiment, amek i qqaren la Bible, deg wayen i yexleq Ṛebbi, deg naḥna-agi, ça nous donne vraiment ad nesteɛfu akken ilaq. Akk ass iɛedda di lferḥ, zhan wulawen, beddlen timuɣliwin d tektiwin, sefḍen akk leṣwat n temdint d ẓẓdiḥ-is. Ǧǧan i tsusmi lebɣi ad ten-tehreg ar imeḍqan wiyaḍ ibeɛden. Merci Seigneur pour ce repas. Merci Seigneur pour ce repas. À tous bon appétit. Ferqen way gar-asen lmakla i d-wwin. Ččan, swan aman semmḍen i d-iteffɣen si telqay n wedrar. Taṣurt neẓra-tt d acu-tt. Donc neffeɣ-d s adrar, on est des jeunes, donc yella daɣen un couple yid-neɣ. Neffeɣ-d si l'église, donc c'est des chrétiens akk. Neffeɣ-d, la majorité d iqeddacen. Donc neffeɣ-d pour décompresser un peu, donc la sortie c'est ar Tala n Yilef. Donc c'est très intéressant, c'est un paysage yeɛni yelha mliḥ. Nessaram akken ad ikemmel kan akka, après on va profiter seg-s, même toute la Kabylie ad tprofiti seg-s. Nessaram daɣen ad d-ifteḥ ubrid, ad isem-is, iwakken ad nkemmel s adrar mliḥ. Donc ma neqqim daɣen deg gar-aneɣ, vraiment c'est un moment de partage ifaz mliḥ. Nettemyussan akteṛ u akteṛ, kul yiwen yettban-d, yettissin iman-is di teswiɛin-agi. Daɣen deg-s yettili daɣen nettimɣur, même ça nous aide sur le plan deg wayen yeɛnan di ṛṛuḥ, sur le plan spirituel. Vraiment, en résumé, d annect-agi. On a vraiment, amek qqaren, on a bien profité de la journée. A gma Murad, ax-ik ak-hduɣ tajeǧǧigt. Tajeǧǧigt n udrar. Enfin, dans un but déjà pour se décompresser, xaṭer leqdic di l'église, nettaf ara kan des moments ad npartaji gar-aneɣ, neɣ ad neḍs, neɣ ma c'est quelque chose qui nous manque, nectaq-it aṭas. Ṣṣeḥ nqeddec di l'église, un moment kan da nemlal irkul s waytmaten, nefreḥ, nxeddem les activités nɣenni. D'ailleurs, c'est qui necna aṭas. Nečča lmakla akkenni, c'était vraiment nḥuss la communion akken i ilaq. Nhegga-d daɣen, bon, mais le but-nneɣ mi d-nusa dagi mačči kan akken ad nmerreḥ, mais c'est dans un but spirituel daɣen. Déjà le fait ad nméditer la nature akka ad tt-nwali akken, yeɛni d'une autre vision, ça fait partie du programme i d-nhegga. Donc le fait déjà de voir, ad nestumen s wayen akk i yellan dagi, c'est beaucoup. C'est à manger. Ar taggara, ula d nekkni nesɛedda ass ifazen, nestumen s wayen akk i d aɣ-d-yezzin. Meɛna nestumen s tilin n Ṛebbi gar-aneɣ. Necna yid-sen, neẓẓul, nuɣal-d d imaynuten. Ɣas ma yella ɛeggu d win i d aɣ-yettraǧun tameddit. Igli yeskukut deg yiṭij s ttawil. Ilmeẓyen bdan tikli ar lɛadat-nsen. D acu kan, wwin-d aɛwin ara sen-yefken afud akken ad kemmlen di leqdic-nsen, deg wayen xeddmen, deg wayen ḥemmlen. I tuɣalin, ɣas akk ɛeggu yettigir-d lecfar, meɛna amzun akk wwin-d tazmert seg udrar, ur cligen ara di ɛeggu. Mi d-wwḍen ar yiwen wemḍiq, kemmlen zzedwa n tmeɣra-nsen. Ccḍeḥ d isuɣan, d ayen i d aɣ-yeǧǧan ula d nekkni ad nettekki di tselbi-ya tukyist. Donc, nelḥeq-d ar taggara n wahil-nneɣ, nekfa la journée n wass-agi. Akken nettwali atan déjà iṣubb-d yiṭij, donc truḥ tafat, iruḥ lweqt. Toute la journée nesɛedda-tt, aql-aɣ numes, nelɛeb am warrac imecṭaḥ, nenṭew, ncenna, neẓẓul. Donc d ayen vraiment umneɣ yessefṛeḥ-aneɣ akken ma nella dagi yakli s warrac-agi, s tullas-agi yakli. Nesɛedda-d bon moment. Donc, c'est une occasion, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ moment, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad s-iniɣ tanemmirt vraiment déjà ɣef imekwan-agi, tanemmirt, ki nettwali vraiment ayen yexleq yelha, netta yelha kter, donc netta i t-ixelqen. Donc bɣiɣ ad t-ḥemdeɣ, vraiment ad t-cekkreɣ imi d-yefka lehna, i d-yefka tawaṣra, i d-yefka les moyens, i d-yefka yakk i wakken ad nili dagi. I lferḥ i d aɣ-d-yefka daɣen deg wulawen-nneɣ. Bɣiɣ Sidi Ṛebbi ad k-cekkreɣ vraiment ɣef nnehar n wass-agi. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef talwit-inek, tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef leḥmala-inek, ɣef lferḥ-inek i d-terriḍ deg wulawen-nneɣ. Umneɣ dakken a Sidi Ṛebbi telliḍ yid-neɣ ass-agi, tferḥeḍ yis-neɣ a Sidi Ṛebbi, tesferḥeḍ-aneɣ a Sidi Ṛebbi. D tidet, tefkiḍ-aɣ-d asteɛfu, tefkiḍ-aɣ-d a Sidi Ṛebbi des moments de joie, des moments de paix. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi di lweqt anda i nelɛeb, anda a Sidi Ṛebbi nqeṣṣer, neḍsa. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi di lweqt anda i k-necna, anda i k-neḥmed a Sidi Ṛebbi, anda i k-neẓẓul, xaṭer vraiment neẓra dakken a Sidi Ṛebbi nefreḥ toujours ɣer tama-inek kan i yettili. Bɣiɣ a Sidi Ṛebbi ad barkeɣ isem-ik, vraiment, ɣef wayen akk i txelqeḍ, ɣef wayen akk i txedmeḍ a Sidi Ṛebbi. Imi terriḍ nekkni, tefkiḍ-aɣ-d vraiment la disposition, Seigneur, pour en avoir l'autorité, pour, Seigneur, ad nili vraiment, ad nestumen a Sidi Ṛebbi s lehhu-inek, ad nestumen s usteɛfu-inek. Nebɣa a Sidi Ṛebbi ad nerr gar ifassen-ik tuɣalin-nneɣ ɣer ixxamen-nneɣ, ɣer tmezdayt-nneɣ, ɣer leqdic-nneɣ a Sidi Ṛebbi, daɣen d kečč ara aɣ-ibarken s tmussni, aɣ-ibarken s lehna a Sidi Ṛebbi. Lɛaḍima n yisem-ik, d tmanegt-inek a Sidi Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ẓẓulleɣ-ak-id. Amin. Taggara, nesɛedda yiwet n teswiɛt deg wass-agi. Yiwen n wass igerrzen mliḥ, mliḥ. Annect-nni d ayen i ɣ-d-yeglan aṭas n usteɛfu deg ixemmimen-nneɣ. Nerra yiwet n tegnit deg wayen nettemyussan akter gar watmaten d tyessetmatin. Nesɛedda taswiɛt n leḥmadi, ama d ccnawi, ama d tiẓilla. Nesɛedda taswiɛt n nnṣaḥa daɣenni d uqeṣṣer. Annect-agi d ayen akk i d-asteɛfu d nnecraḥa daɣenni i wulawen-nneɣ. Ad k-ḥemdeɣ a Sidi Ṛebbi, a Baba, ad k-iniɣ ṣaḥit ɣef teswiɛt-agi, ɣef wass-agi i ɣ-d-theggaḍ. Ṣaḥit xaṭer numen d akken telliḍ yid-neɣ, trufqeḍ-aneɣ. Ṣaḥit a Ṛebbi daɣenni ɣef atmaten d tyessetmatin, xas akkenni mkul yiwen ansi d-yusa, xas ur ɣ-icrik ara akka kra n uẓar, meɛna icrek-aɣ tegmat-inek, icrek-aneɣ yisem-inek a Lmasiḥ. Ṣaḥit ɣef teswiɛt i nesɛedda n nnecraḥa, n lehna, d ṭṭmana n waygar-aneɣ. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, xaṭer daɣenni kečč ibdan ccɣel-ik ad tkemmleḍ. Ṣaḥit imi ɣ-tiliḍ daɣenni d mrafqa deg ubrid-nneɣ. Ad barkeɣ isem-inek ɣef ccbaḥa-k irkulli, ɣef wayen akk i txelqeḍ ifazen, icebḥen, inekmalen. Amin.